Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron ac yn dod nid trwy ein hymdrechio ni, ein gweithredoedd ni, ond i ni'n dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Tyr di'n plith nawr i ni yn cyflwyno'r oedfa yma i ti Gwasanaeth y Pasg. I ni'n mor ddiolchgar am bob un cyfle i gyhoeddi dy air, ond yn arbennig wrth i ni agosau Gwener y Groglith ac yna Sul y Pasg. I ni yn meddwl am bwysigrwydd y dyddiau hyn yn yr efengil ac yn gyhoeddiad y ffordd a chawdwriaeth. I ni'n gweddio Dduw a byddi di yn gweithio yn y dyddiau y dyrys yma, yn gweithio yn bwerus yn ein plith ni. Wrth i'r air cael ei chyhoeddi ar hyd a lled y byd, yng nghartrefi pobl lle falle y gynt na chlywwyd gair Duw erioed o'r blaen. Ac yn gofyn o Dduw a byddi di'n bendithio'r gair i eneidiau llawer iawn. Tyr di'n plith, diogelan hamser i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ein darlleniad yn ein Gwasanaeth y Pasg fydd yr efengil yn ôl Lyc, penod 23 ac yn dechrau yn adnod 27. Lyc 23, dechrau darllen yn adnod 27. Ac yr oedd yn ei ganlyn ef liaws mawr o bobl ac o wragedd, yr rhai hefyd oedd yn cwynfan ac yn gylaru o'i blegyd ef, a'r Iesu wedi troi atynt a ddywedodd, merched Jerusalem, nac wylwch o'n plegyd i eithyr wylwch o'ch plegyd eich hunain, ac o blegyd eich plant. Canis wele, y mae'r dyddiau yn dyfod yn yr rhai y dywedant, gwyn ei byd yr rhai amlhantadwy, a'r crothau nid epiliasant, a'r bronau ni roesant sign. Yna y dechreuant dywedyd wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom ac wrth y bryniau cuddiwch ni. Canis os gwnant hyn yn y pren i'r pa beth awneir yn y crin. Ac arweiniwyd gydag ef hefyd ddau eraill, drwy gweithredwyr i'w rhoi i'w marwolaeth, a phan ddeithant i'r lle a elwyr Calfaria, yno y croeshoeliasant ef a'r drwy gweithredwyr, un ar y llaw ddeiau a'r llall ar yr aswy. A'r Iesu a ddywedodd, o dad, maddau iddynt canis ni wyddant pa beth y maint yn i'w wneithir, a hwy ar anasant ei ddillad ef ac a fwriasant goel brem. A'r bobl a safodd yn edrych ar penithiaid hefyd gyda hwynt a watwarasant gan ddywedyd eraill a waredodd fe, gwareded ef ei hun, os hwn yw Crist, etholedig Duw. A'r milwyr hefyd a'i gwatwarasant ef gan ddyfod ato a chynnig iddo finigr, a dywedyd, os tydi yw brenin yr Iddewon, gwared y hun. Ac yr ydoedd hefyd ar ysgrifen wedi ysgrifennu uwch ei ben ef a llythrenau Groeg a Lladin a Hebraeg, hwn yw brenin yr Iddewon. Ac un o'r drwy gweithredwyr a grogasid a'i cablodd ef gan ddywedyd, os tydi yw Crist gwared y hun aninau. Eithyr y llall atebodd ac ei cyrryddodd ef gan ddywedyd, onid wyt ti yn ofni Duw gan dy fod dan yr un ddamnedigaeth? A na ni yn wir yn gyfiawn, canis yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau a wnaethom, eithyr hwn ni wnaeth ddim allan o'i le. Ac y fe ddywedodd wrth yr Iesu, arglwydd, cofia fi pan ddelich idd deyrnas. A'r Iesu ddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti, heddiw y byddi gyda mi ymharadwys. Ac yr ydoedd hi ynghylch y 6 awr, a thywyllwch a fi ar yr holl ddeiar hyd y 9 awr. A'r hael a dywyllwyd a llen y deml a'r wygwyd yn ei chanol. A'r Iesu gan lefain a llef uchel a ddywedodd, o dad, idd ddwylo di y gorchmynaf y ysbryd, ac wedi iddo ddywedyd hyn i fe adrengodd. A'r cynwriad pan welodd y peth a wneithbwyd a goneddodd Dduw, gan ddywedyd yn wir yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn. A'r holl bobloedd, yr rhai a ddeithant ynghyd i edrych hyn, wrth weled y pethau a wneithbwyd, a ddychwelasant gan giro ei dwy fronau. A'i holl gydnabod ef a safasant o hirbell, a'r gwragedd, yr rhai a'i cael nenasant ef o Galilea yn edrych ar y pethau hyn. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr edrych ar yr adnodau darllenes i ar ddiwedd y benod hynno. Lyc penod 23 ac adnod 46 a 47. A'r Iesu gan lefain a llef uchel a ddywedodd, o dad, idd ddwylo di y gorchmynaf ysbryd, ac wedi iddo ddywedyd hyn i fe adrengodd, a'r cynwriad pan welodd y peth a wneithbwyd a goneddodd Dduw gan ddywedyd yn wir, yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn.
Nawr tybed sawl person yn ein gwlad ni heddi yng Nghymru ac ar draws y byd I gyd. Tybed, sawl un fydd yn ystyried gwir arwyddocad y cyfnod yma, y Pasg. Sawl un fydd yn trafferthu. Mae yna rai yn does sydd yn mynd I gapel neu rhyw le o addoliad yn ystod cyfnod y Pasg ac efallai'r Nadolig, a dyna fe am y flwyddyn, mae'r bocs wedi ticio ac yna maen nhw'n meddwl bod popeth yn iawn. Ac yna pan chi'n meddwl o'r rheini, faint o'r rheini fydd yn trafferthu felly mewn sefyllfa ni ni'n wynebu heddi, methu mynd I adeilad o addoliad, sawl un fydd yn trafferthu mynd ar y we I addoli. Tybiwn ni bod yna gryn tipyn llai efallai o'r rheini. Ond faint fydd yn ystyried y neges yma fel unrhyw beth o bwys? Sawl un fydd yn ystyried perthnasedd yr hyn a ddigwyddodd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac yn sicr byddai pobl wedi cwestiynu perthnasedd yr hyn ddigwyddodd 2000 o flynyddoedd yn ôl, ychydig fisoedd yn ôl ar blynyddoedd sydd wedi bod. Ond yn sicr un sefyllfa ni'n ei wynebu heddi, sawl un fydd yn gweld y perthnasedd o'r digwyddiadau hynny, blynyddoedd maith yn ôl, i'r hyn ni'n ei wynebu heddi. Mi fydd yna lawer iawn, siŵr o fod, tybiwn ni, yn ein cyhyddo ni o wastraffu amser mewn cyfnod mor fregus. Yn sicr yn gwastraffu amser yn pregethu. Yn sicr yn gwastraffu amser yn pregethu am y neges yma. Fydden nhw ddim yn gweld beth yw I bwrpasau ac yn sicr falle rhai hyd yn oed y gwarth yn dweud ansensitif yw I bregethu ar faterion fel hyn yn ystod cyfnod mor ddyrus. Allwch chi glywed, allwch chi glywed llawer yn dod â'r cyhyddiadau yma, yn dweud gwastraffu amser, yn pwysleisio'r ysbrydol, ac mae amser nawr yn ôl nhw yw I ganolbwyntio ar yr anghenion corfforol a'r anghenion meddyliol. Nawr does neb yn cwestiynu nag oes. Bydda dim un Cristion ffyddlon clir I safle. Bydda dim un o'r rheini, dim un ohono ni yn cwestiynu bod angen I ni ganolbwyntio ar anghenion y corff, nac ar anghenion y meddwl yn ystod y dyddiau yma, a dyddiau o boeni ac ofnau, ac mae hyn yn naturiol wrth gwrs bod eisiau, mor wir yw'r angen hynny o falu am yr holl bethau hynny. I ni'n gweld efallai y pwysigrwydd, y fwy o bwysigrwydd, I ddyrchafu gorywch pob peth y neges a gafodd I bregethu dros y canrifoedd a sydd yn cael I ddisgrifio yn y darn yma o'r ysgrythur. Y mae gair Duw ddim wedi newid yn ei berthnasedd I ni ers y dydd y croeshoeliwyd yr Iesu hyd heddi. Allwn ni dal datgan hyn, dyma'r neges bwysica I bawb. Chi sydd yn bryderus am rhai annwyl, i'r rhai sydd yn dioddef I bob un. Dyma'r neges pwysica, dyma'r neges fwyaf berthnasol. I Iesu Grist gael ei groesoelio. Mae mor bwysig, yr holl neges o'r Efengil. A gwai ni os gwrthodwn ni'r neges yma. A gwai ni os I ni'n gwrthod rhybuddion Duw. Mae yn frawychus ond dyw yr holl rybuddion. Mae'r ysgrythur wedi disgrifio I ni beth fydd y byd fel. O Genesis, mae'r Beibl wedi disgrifio I ni beth fydd y byd fel. Sut fydd hon? Ac mae Genesis reit ar y dechrau wedi disgrifio yn union, i'r lythyren, sut fydd fyddwn ni yn byw yn ddi. Llawn pechod, llawn cysineb, llawn trais, llawn anfoesoldeb. Nawr wrth gwrs, fe geir elfennau o ras cyffredinol, fe welwn ni bywydau pobl yn dangos cariad a gweithredoedd da, ond beth I ni hefyd yn gwybod, mae'r ysgrythur yn glir am hynny hefyd, fe fyddwn ni hefyd yn gweld y gogwydd tuag at bechod. Mae'r Genesis wedi dweud wrthyn ni, canlyniadau'r cwymp, ond yna, mae'r proffwydi, mae'r Iesu, mae'r apostolion wedi dweud wrthyn ni, beth sydd i'w disgwyl wrth i'r canrifoedd fynd yn ei blaen, wrth I ni agosau at ail ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi dweud wrthyn ni, yr holl bethau fydd yn digwydd ar y ddaear, yr holl rybuddion, paratowch am dragwyddoldeb. Mae wedi dweud wrthyn ni, mae'r Beibl yn gwbl glir. Darllenwch yr Efengil yn ôl lyc, darllenwch yr Efengil i gyd, darllenwch y Testament Newydd, darllenwch yr holl Beibl. Mae'r disgrifiadau yno'n glir I ni ddisgwyl y pethau yma, rhybuddion yma. Trigaredd Duw yn rhybuddio ni, deffrwch.
Mae bywyd yn fregus a mae bywyd yn fyr ar y gorau. I ni'n gwybod bod bywyd yn fyr ar y gorau. Ond i ni'n gwybod bod rhaid i ni baratoi, dydyn ni ddim yn gwybod pa ddydd bydd ein hanadl olaf. Ac felly mae rhybuddion yma'r arglwydd yn rhoi. A beth i ni'n gweld heddi? Rhybudd anferth. O ystyriwch y materion pwysica bywyd, sef paratoi'r enaid am dragwyddoldeb. Wel, hoffwn i edrych heddiw ar y rhan yma o'r ysgrythyr ac aberth Crist ac yna ymateb y bobl ac yna'n fyr i orffen. Ofyn y cwestiwn yma i chi, beth yw eich ymateb chi? Felly aberth Crist yn gyntaf. Pam i ni'n dweud mai dyma'r neges bwysica? Dydyn ni ddim yn tanseilio'r pwysigrwydd chwilio am atebion i problemau meddygol ni. Ni ddim yn dweud hynny. Wrth gwrs, mae pobl dal i wneud hynny mor bwysig a'r pobl sy'n gofalu yn bobl mor bwysig yw i gwaith nhw, gweithio mor galed ac yn ddew. Mae hynny'n bwysig hefyd ac i ofalu am ein gilydd ac i edrych ar ôl ein gilydd ac ar cyflwr corff meddyliol, unigrwydd yn dod mewn ofnau i edrych ar ôl yr holl beth yna. Ond pam i ni'n dweud yma heddi? Uwch ben rhain i gyd, mae rhain yn bwysig. Ond yr neges holl bwysig i ddynoliaeth yw neges y Pasg. Pam ein bod ni yn pregethu'r neges y Pasg bob dydd Sul? Nawr dwi'n gwybod, mae hyd yn oed rhai efengylwyr a gwarth iddynt nad ydyn nhw'n pregethu sut mae rhywun yn dod yn Gristion bob dydd Sul. Beth yw Cristion? Mae'n rhyfedd ond diwe. A mae hwn wedi bod yn mynd mlaen ers degawdau. Pobl yn dweud, wel, dydyn ni'n pregethu'r efengil gant y cant fel yna. Ni'n dod fe mewn o nawr ac yn y man ac yn cymysgu fe fyny fy hyn a fy'n draw. Does dim syndod bod ni wedi pechu yn erbyn yr arglwydd, ond dydyn ni wedi tanseilio awdurdod yr ysgrythyr. Mae gair Duw wedi dweud hynny. Pregethwch ffordd i'ch awduriaeth. Beth yw cyflwr yr enaid? Marw mewn pechod. Beth yw'r ateb? Crist, sut nath e delio dy fe? Ar y groes. Beth sydd angen i ni? Maddeuant pechodau. Sut fedrwch chi ddod yn Gristion? Dyna yw'r neges. Pam i ni yn pregethu hyn bob dydd Sul? Pam mae e mor bwysig hyd yn oed yn ystod y cyfnod yma? Pam i ni hyd yn oed yn ychwanegu at ein hoedfawn? Achos dyma'r pethau pwysig. Mae angen i'r byd i weld, mae angen i'r eglwys i weld. Fel i ni wedi bod yn crybwyll ar ein hastudiaethau ni ar y llyfr JC Ryle, a'r sancteiddhad, a sancteiddrwydd, diwioldeb. Ac i ni'n gweld fyna yr oedd JC Ryle yn bryderus bod yna lawer yn yr eglwys oedd yn proffesu heb ddeall yr efengil. Gan nad oes na ffrwyth i weld, ffrwyth sydd yn yr ysgrythyr, nid ffrwyth i ni wedi penderfynu sydd yn dderbyniol, ond ffrwyth gwaith yr ysbryd glân. Wahaniad o'r byd, pirdeb, sancteiddrwydd, glendid, sel, cariad, yr holl bethau yma. Pam fod yn bwysig bod ni'n pregethu'r pethau yma? Achos dyma yw'r neges y mae Duw wedi rhoi i ni. Dyma yw'r cyfarwyddyd, dyma'r gorchymyn i pregethu Crist a'i groes. Dim byd arall. A yw'r neges yma yn rhoi atebion i ni? A yw yn cynnig unrhyw beth i ni? A yw'r neges i ni'n ei bregethu yn rhoi unrhyw gobaith i ni yn y dyddiau yma? Wel, wrth gwrs i fod e. Mae e'n berthnasol drwy'r adeg. Wrth i bobl dros y canrifoedd byw eu bywydau, mae'r neges yn bwysig i ni byw ein bywydau. Ac yna wrth i ni adael byd amser ac yn camu i dragwyddoldeb. Mae neges y Beibl mor berthnasol. Mae yn ein darparu'r hyn sydd ei hangen ar gyfer bywyd, ond hefyd ar gyfer marwolaeth a thragwyddoldeb. Grandewch ar hyn. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw. Dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll. Gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd. Trwy adnabod Iesu Grist. Nag y popeth fyna. Mewn un pennill. Fod gair Duw. Fod hwn yn dangos i ni. Dyma'r atebion. Yn hwn mae'r atebion. Fe geir ar atebion i roi heddwch, cydwybod, a sicrwydd cadwedigaeth, a bywyd rhagwyddol, dim ond yn y llyfr yma. Dim ond yng ngair Duw gallu'r cael hwn. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Mae Duw wedi dweud wrthon ni. Un Duw,
Y drindod, y tad a'r mab a'r ysbryd glân wedi rhoi ei air i ni ac wedi dweud wrthyn ni sut allwn ni farw, sut allwn ni fyw. O, mae e'n berthnasol. Mor berthnasol yw y neges i bob un person ar wyneb ddeiar heddi. Dyma y cyfnod yn hanes yr eglwys sy'n ni'n cofio pwrpas dyfodiad Iesu Grist i'r byd. Dyma'r neges. Iesu Grist i ddod i ddelio gyda'r broblem anferth. Ond mae rhaid mynd nôl yn does at y dechrau. Rhaid mynd at wraidd y broblem. Dyna yw popeth mewn bywyd. Mae rhaid os ych chi, dwi'n bod yn edrych ar symptomau, yna mae yna broblem. Mae rhaid mynd at wraidd i ddelio gyda'r broblem. Rhaid mynd at wraidd y broblem. Ac felly dyma ar y mater pwysica. Mater tynged yr enaid. Mae rhaid mynd ôl at y dechrau. Ac i ni'n gallu gweld, i ni'n goffo delio fan hyn gyda'r cwymp. A dyna pam dath Iesu Grist i ddelio gyda'r cwymp. Pan dath pechod mewn i'r byd. Canlyniad pechod i'w weld ar bob yr un ohonom ers y diwrnod cyntaf. Addag Efa ac yna drwy gydol hanes y byd. I ni wedi gweld effaith pechod. Beth yw effaith pechod? Pam fod hwn mor bwysig? Wel, ni'n gwybod. Fe ddath pechod a fe gafodd addag Efa i rhybuddio. Fydde marwolaeth yn dod. Fe fydde marwolaeth yn dod i'r byd. Ond i ni'n deall yn ôl yr ysgrythyr ac o'r profiad hefyd, i ni'n gwybod hyn, bod y farwolaeth ar sawl lefel. Yr un amlwg yw, ac mae pawb yn ymwybodol o'r elfen honno, sef y farwolaeth corfforol. Ond hefyd i hyn i ni'n ei brofi yn ddyddiol, y farwolaeth ysbrydol. I ni'n gwybod hynny hefyd, i ni'n gwybod am yr un cyntaf, un corfforol, i ni wedi weld y drost y canrifoedd. Ac fe nath Duw ddweud, os fydde addag Efa'n pechu, mi fydde pechod yn dod, a dyna be fydde'n digwydd, a dyna be sydd wedi digwydd. Does dim byd wedi stopio hynny nag oes. Does dim byd wedi stopio hynny ers y cychwyn. Ond hefyd fe fydde'r farwolaeth ysbrydol yn dod i mewn. Ac hyn i ni ein hunan, os ni'n Gristnogion yn gallu tystio iddo fe, ni'n gallu tystio i hyn. Gynt yr oedden ni'n farw yn ysbrydol, methu dirnad, methu gwerthfawrogi dim byd ysbrydol, ddim yn gweld i bwrpas, ddim yn gweld i brydferthwch. Ond nawr, os ni'n Gristnogion, trwy Iesu Grist, i ni'n fyw yn ysbrydol. Os i ni wedi cael ein haeleni, i ni wedi cael rhyw brofiad sydd wedi peri nawr, o gynt o'n ni'n farw, nawr i ni'n fyw yn ysbrydol, ac i ni'n gweld effaith y farwolaeth ysbrydol yma, nid yn unig ar ein bywydau ni yn gynt, ond ni'n gallu gweld, ni'n gallu dyrnod ni'n gweld mewn pobl eraill. I ni'n gweld yn dydyn ni, yn yr rhai sydd o'n cwmpas ni, dyn nhw ddim yn gweld rhyfeddod yr Efengyl. Ac i ni'n gallu dyrnod y beth, ond i ni hefyd yn gweld effaith y farwolaeth ysbrydol yn real iawn heddiw. Os fi oedd na ddydd lle gwelir marwolaeth ysbrydol yna heddiw ydyw. Rhai blynyddoedd pan oedd na argyfwng ar gwledydd yn ystod cyfnodau o refeloedd a salwch y fawr mewn gwledydd. I ni'n gweld pobl yn aml wedi troi at Dduw, wedi galw am ddydd o weddi, wedi galw am i bobl blygu pen ac i edifarhau. Ond dim byd o'r fath nag oes. O, mae yna hyder mewn dyn, ein gallu dynol ni. Does dim hyn o crybwyll edifarhau. O, ni ddim wedi pechu. I ni yn ôl pob sôn yn byw mewn oes goddefgar yn ôl pob sôn, ddim yn ôl eddfgar, tuag at pobl sy'n credu'r gwirionedd. Ond maen nhw'n dweud, byw mewn oes i ni'n caniatáu pob math o foesau, os i ni'n gallu galw yn gariad mai chwant yw'r cariad maen nhw'n ddisgrifio. Ac i ni'n gweld yr effaith o'r farwolaeth ysbrydol, does dim dirnad o gwbl. A yw Duw yn rhoi rhybudd i ni. A yw Duw yn ei farn ac nawr hefyd yn ei trigaredd. Mae Duw yn dangos trigaredd i ni. Deffrwch mae'n dweud. Ond does prin neb wedi ystyried e. Gai fentro dweud, mae'n ddigon hawl pwynt o bys eto at y byd. Dyw'r byd ddim wedi troi. Ond fentro i ddweud hyn hefyd. Does dim llawer o ymddangosiad ar y funud bod yr eglwys wedi cyffesu i ni wedi chwarae gyda crefydd. Ac i ni mor atebol am gyflwr y byd, cyflwr yr eglwys mor driennus, y bydolrwydd. Y bydolrwydd sydd ym mywydau
plant sy'n proffesu fod yn Gristnogion, y rhai sy'n honni fod yn saint, ac eto'n hodio fel y byd, ac wedyn i gwasanaethau nhw wedi dod â bob math o adloniant mewn i'w hoedfa nhw, ac yna torri'r saboth, a pob math o bethau. Ac eto i gyd, i ni'n gweld yr eglwys yn edifarhau, i ni'n gweld yr eglwys yn cyffesu, o Dduw, madden ni am y ffordd i ni'n edryddoli di, madden ni am y ffordd i ni'n canu i dyglodau di, bod ni'n neud e fel mae'r addoliad o Bal, madden ni bod ni wedi dod â pob math o bethau mewn yr eglwys, na dydyn ni ddim yn ei glywed e. Madden ni am ein difaterwch ni, a dyn ni'n clywed hynny yn llais yr eglwys. A mae'n driennus, y farwolaeth ysbrydol yma, dyma beth yw hwn, y diffyg dirnad yr ysbrydol, yn farw'n ysbrydol. Mae'n ddigon gwael gweld pobl yn troi cefn ar Dduw o ddydd i ddydd, ond mewn cyfnod fel hon, mae'n dor cylonus ond yw y fath farwolaeth, y fath galedwch, ond nid yw e'n atgoffa ni, dim ond gwaith nerth yr ysbryd glân mewn diwygiad gall wneud hyn. I ni'n gwybod hynny bob tro, mae gwaith dwyfol, pwerus, y Duw sofran gallu wneud e. Ond mae yna rhywbeth fan hyn i ni'n dweud, i ni'n gweld y fath galedwch yn y byd a'r eglwys. Mae'n codi dychryn yn diwe. Fedrwn ni ddim perswadio'r eglwys, dewch yn ôl i addoli Duw mewn ffordd pur a glân a mewn parchedig ofn. Rhowch eich gorau iddo fe ar ei ddydd. Ac a fedrwn ni ddim perswadio neb, na fedrwn ni. Mor dywyll yw cyflwr y wlad. Rhaid i Dduw dod lawr ac i dywall ei ysbryd. Mae'r rhaid i ni cael gwaith nerthol, fwy nerthol nag i ni erioed i ni. Wel, mae Cymru wedi gweld diwygiadau, ond fentrwn ni ddweud hyn, mae angen gwaith hyd yn oed fwy pwerus, tywalliad anferthol o'r ysbryd glân lawr ar ein gwlad ac ar ein gwledydd ein byd ni. I ni gweld y fath i faterwch. Ac gweld pobl sydd ddim yn gweld rheiddrwydd troi at Dduw. Ni wedi gweld cynlyniau pechod yn dydyn ni. Y pechod ydy peri'r farwolaeth corfforol, y farwolaeth ysbrydol, ond hefyd i ni'n gwybod o air Duw. Mae hwn yn frawychus, y farwolaeth tragwyddol. Dyna pam fod y neges mor berthnasol. Dyna pam fod y mor bwysig. Mae tragwyddoldeb yn ddiddiwedd, ac yma yna golledigedd tragwyddol. Ond fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda hyn. Fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda'r farwolaeth ysbrydol. Fe ddath o ddod i ddelio gyda'r farwolaeth tragwyddol. Gwrandewch ar Matthew penod 1 adnod 21. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae di dod i'ch achub, i'ch gwared chi o'ch pechodau, o'r broblem. Pechod sy'n peri bod ni yn farw'n ysbrydol, ddim yn deall dim byd, a pechod sy'n mynd i beri bod ni'n mynd i farwolaeth tragwyddol. Ond fe ddath Iesu Grist i ddelio dy fe. Dyna pam bod yn berthnasol. Dyna pam mae dyma'r neges bwysica i'w chyhoeddi. Dyna beth ddylai'r eglwys wedi bod yn pregethu dros y degawdau. Ac dyna beth ddylen ni fod yn pregethu heddi, a dyna beth ddylen ni fod yn pregethu pa bynnag faint ddyddiau fydd yr arglwydd yn rhoi i pregethu Crist a'i groes. Deliodd Crist trwy gydol ei fywyd gyda'r broblem. Cyflawnodd o'r eiliad gafodd Iesu Grist ei eni, fe gyflawnodd Iesu Grist gofynion y tad. Gafodd ei eni'n ddibechod mewn ffordd gwirthiol ond i'r forwyn fair, ac yna cario ymlaen ar daith bywyd yn ddibechod, heb ei lygru gan bechod o gwbl. Fel ein cynrychiolydd ni nawr, yr ail adda. Nawr mae hwn Crist wedi cadw'r ddedd. Does dim un hanesydd, does dim un newyddiadurwr wedi gallu ffeindio nam pechod unrhyw beth o'i le ar fywyd Crist, y person pwysica mwyaf enwog yn hanes yr holl fyd. Does neb wedi gallu ffeindio unrhyw beth o'i le o'i fywyd e. Pam? Fe gyflawnodd e'r ddedd, fe gyflawnodd a bodlonodd e gofynion y tad. Ond hefyd, yr oedd ei holl fywyd yn un o ddioddef, yn rhan o'r gosb yma roedd yn mynd i ddioddef er ei mwyn ni. Fe ddioddefodd Crist yn ei fywyd, yr holl ddirmig, yr holl atgasedd, yr holl droi cefn arno. Gellir dweud hyn oll yn rhan o'i ddioddefaint, rhan o'r talu'r pris am ein rhyddid ni. Mae pregethu ar ddioddefaint Crist trosom ni yn ddirgelwch. Mae'n anodd yn diwedd. Fedrwn ni byth cyffwrdd yn llwyr, hyd yn oed yn rannol arno fe. Fedrwn ni ddim deall, ond i ni'n gorfod trio.
o dysga i mi beth oedd e'n ei olygu i ti ddioddef fel hyn. Gad i mi ddeall rhywbeth. Pe tawn ni'n cael hyd yn oed mymryn lleiaf o beth ddioddefodd Crist drosom ni, mi fyddai'n bywyd yn un traws newid. Fyddwn ni ddim yn dadlau dim mwy. Dwi ddim yn cael mynd i'r fan ar lle, dwi ddim yn cael gwisgo fel hyn, dwi ddim yn cael sgipio ambell i ddisil. Fyddwn ni beth yn mentro pe tawn ni'n deall beth nath Crist drosom ni. Fyddwn ni ddim yn mentro sgipio mewn i'r capel a canu rhyw ganeuon gwirion, llawn bydolrwydd, ysgafn ni'n neud ni deimlo'n well. Mi fyddwn ni'n dweud, Dduw, helpa fi ganu mewn ffordd sydd yn dy addoli di, yn dyrchafu yr un sanctaidd. Pe tawn ni'n cael mymryn o ddealltwriaeth o beth yw dioddefaint Crist droson ni. Ond beth i ni yn gwybod yr oedd ei fywyd yn fywyd o ddioddefaint, ond dyna fe ddath i ben llanw, i chafbwynt ar y groes. Dyna lle allwch chi ddweud dath yr holl ddioddefaint at ei gilydd. Grandewch ar y carol yma. Diosgodd Crist o'i goron, o'i wir fodd, mwyn coroni Seion, o'i wir fodd. Dyna chi gariad, i blygu ben di halog. O dan y goron ddreiniog, i ddioddef dirmig lludiog o'i wir fodd, codi pen yr eog, o'i wir fodd. Fe wnaeth e ddioddef mwyn ni. Nid yn unig y boen corfforol erchyll. Mae llawer wedi dioddef poen tebyg, ond y boen o gymeryd ein pechod arno ef ei hun. Yr eogrwydd yn rhywbeth anferth, ond dyw eogrwydd yn rhywbeth mawr. Mae eogrwydd, pan chi'n teimlo'n eog, ond dychmygwch chi fe gymerodd Crist eogrwydd, ei holl bobl. Y datganiad o fod yn eog a'r teimlad o fod yn eog. Y cyfan, yr eogrwydd fe ddioddefodd Crist, nid am un person, ond am ei holl bobl. Dim syndod i Pantycelyn dweud fod eogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae eogrwydd fel mynyddoedd byd i un person. Dychmygwch y pwysau oedd ar yr Iesu ar y groes. Pan gymerodd yn eogrwydd ni, arno ef ei hun ein pechod ni. Dioddefodd. Nifer yn troi cefn arno yn ystod ei fywyd, ond hefyd yno ar y groes pobl yn ei gysau, a ei dad hefyd yn troi ac yn tywallt iddi gofaint. Arno ef yn lle ni, fe gosbodd y tad, y mab yn lle ni. Dyna pa mor berthnasol yw e. Does dim posib i ni ddeall na gwerthfawrogi'r dioddef yma. Y pwerau dieflig oedd ar waith pan oedd yr Iesu ar y groes. Dyna'r chylltra. Pan ni'n ymwybodol o'r frwydr ysbrydol ac ambell waith yn teimlo'r frwydr yn fwy llym. Ambell waith yn codi dychryn arno ni ac yn anghofio bod gyda ni dad sydd yn holl a lluog, holl bwerus. Mae'n meddwl am pwerau tanllid a fall ac yna'r holl bwerau mae'n ymgynnull o amgylch y groes. Dyna chi eiliad. Pan ddioddefodd Iesu Grist, y gosb yn cael ei roed ar tywyllwch yna. Ond dyna chi hefyd eiliad o fuddugoliaeth. Pan ni'n dod at yr adnod y testun. Iesu Grist yn dyfynnu ac yn defnyddio'r rhan o Salm 31 adnod 5 i law y gorchmynaf y ysbryd. Mae Ioan 19 adnod 30 yn dweud yn disgrifio'r geiriau mae gorffenwyd a chanolgwyddo i ben. Efe a roddes i fyny'r ysbryd. Lyc yn adrodd yn adnod 46 ar Iesu gan lefain a llef uchel a ddwedodd dad i ddwylo di o gorchmynaf ysbryd ac wedi ddod wedyd hyn efe a drengodd buodd e farw. Dyna chi lef. Dychmygwch yr eiliad honno. Mae'n anodd i ni ddychmygu'r eiliadau blaenorol, yr holl dywyllwch, yr holl atgasedd, yr holl ddioddef, yr holl unigrwydd hynny, yr holl gosb, yr holl eogrwydd fel mynyddoedd byd i'w holl bobl ar yr Iesu, yr holl ddioddef, ac fe nath e hyn o'i wir fodd mwyn codi pen yr eog, o'i wir fodd fe nath e hyn, ac yna, dychmygwch yr eiliad yna, pan weiddodd e gorffenwyd, ac yna iddo ddweud, dad, i ddwylo di o gorchmynaf ysbryd. Yr eiliad honno pan oedd e'n gwybod yr oedd wedi talu'r pris yn llawn am eich cyngweddau chi, am cyngweddau fy holl ddefaid fy mhraidd. Dwi wedi talu'r pris yn llawn. Ac nawr bod e wedi gorffen y dasg,
Dyna chi heddwch, mae yna elfen yma rhyfeddol, yr hedd na wyr y byd amdano, yr heddwch yma o gamu o fyd amser i dragwyddoldeb, o gamu i fynd ôl at ei dad nefo. Oedd e'n gwybod, dwi wedi fod yn ffyddlon i'r dasg, dwi wedi mynd fel oen i'r lladdfa, dwi wedi talu'r pris yn llawn i fy mhlant i, ac dwi nawr wedi dioddef yr holl ddirmyg, yr holl gosb, yr holl ddigofain, a nawr dwi wedi gorffen, ac nawr o Dduw mewn heddwch, yr oedd yn gallu dweud, i ddwylo di y gorchmynaf y ysbryd. Yr oedd yn barod i roed ei fywyd i anadl olaf, i dalu'r pris eithaf mwyn delio gyda'n problem ni, a dyna broblem. Ioan 17 adnod 4, mi ath ogoneddais di ar y ddeiar, mi a gwblheuais y gwaith, a roddaist i mi i'w neithir. Fe orffennodd cyfan. Yno fe datganodd, gwybu y byddai gyda ei dad nefol, gwybu y byddai'n atgyfodi'r trydydd dydd hefyd. Oedd e'n gwybod, oedd e wedi dweud hynny'n barod, mae'r ysgrythur wedi rhag dweud y beth o, a gwybu nawr iddo dalu'r pris, ac y byddai yn concro'r beth. Dyna pam mae'n berthnasol. Dyma pam dyma'r neges bwysica i fywyd ac i farwolaeth, i baratoi dragwyddoldeb. Gydewch ni symud ymlaen, beth oedd ymateb y bobl? Wel, dyna arwyddion rhyfeddol a welodd y bobl. Dychmygwch chi nawr yr olygfa ni newydd ysgrifio'n fras. Ond yr rhai oedd o'i cwmpas e. Dyna i chi'r arwyddion welon nhw. Y dorf llawer iawn wedi ymgynnull, byddai amryw un o'r dorf yno am wahanol resymau, does dim cwestiwn am hynny. Rhai wedi dod am weld sioe, am weld gwaed, ond nid yw hwnna dal yn wir heddi tybiwn ni. Petai yr croeshoeliad yn digwydd heddi, ac i ni gallu dweud i ryw bwynt mae e fel petai bob dydd yn dweud, yr dorf a'r eglwys croeshoeliad math yna o efengil. Sa'n eisiau efengil fel na, ni eisiau efengil sy'n caniatáu pechod, efengil sy'n caniatáu bedolwr. Be mae'r byd yn dweud? Gadewch i ni ymfalchu o dyn, does dim eisiau Duw i helpu ni. Sa'n eisiau siarad am bethau fel ni'n ddigon abal yn yr oes hon i gallu delio gyda'r broblem, ac maen nhw'n codi dwrn fyny at Duw. Mi fydden nhw hefyd yn ymuno gyda'r dorf, croeshoelio fe, cer o yma Crist, dyna beth o'n nhw'n dweud, sa'n eisiau dim byd o dy eiriau di, ti'n neud i ni deimlo neuog drwy'n amser, cer o yma, croeshoelio ef, a mi fydden nhw wedi dod am cael gweld i waed yn edrych mlaen, tybiwn ni pan oedd yr hoelion yn cael ei taro mewn i'w ddwylo fe, a'r gwaioffon i'w wyslus, a'r goron yn cael ei wasgu ar ei benne, mi fydden nhw wedi gweud i mewn yn galetach, achos maen nhw'n ei gysau ei gymaint. Does dim byd yn wahanol heddi, nag oes, i'r hyn oedd yn wir pryd hynny. Mi fydd yr rhai o'r dorf wedi dod ran chwilfrydedd, falle ddim o gymaint o gysineb, rhai yno efallai yn ei ddilyn, gan wedi clywed amdano. A bod yna rhyw deimladau o gariad, gan cariad at y neges oedd yn ei ddod, falle rhai wedi deall yr efengil. Ond pob un ohonyn nhw, fe brofon nhw, fe welson nhw, fe glywson nhw, pethau rhyfedd. Byddai yn eu hysgwyd nhw, does dim cwestiwn am hynny. Mi fydda'r digwyddiadau yma wedi ysgwyd nhw. Y cwestiwn mawr yw hyn, faint o ysgytwad byddai? Faint o ysgwyd fydden nhw'n ei brofi? Mae'n anodd dweud yn llwyr o'r darnau yma, dwi'n yn bosib i ni bob tro gallu diffinio beth oedd yn digwydd yng nghalonnau pobl. Yn sicr, i ni gallu dweud hyn, gafodd y digwyddiadau hyn effaith fawr ar y canwriad, adnod 47, a'r canwriad pan welodd y peth a wneithbwyd a ogoneddodd Dduw gan ddywedyd yn wir, yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn. Fe welodd bod hwn yn ŵr cyfiawn. Yr oedd yn sicr, yn gwybod bod gweithred anghyfiawn wedi digwydd, oedd yn gwybod hynny. Yr oedd yn gwybod mae anghyfiawn oedd yr rhai a groeshoeliodd yr Iesu. Nad oedd lle i ddelio ag un fel hwn mewn modd mor anghyfiawn. Gwelodd ymateb yr Iesu yn dod yno ar y groes, faint bynnag oedd yn gwybod cyn, mae'n bosib bod e wedi clywed llawer cynt, ond o leia be welodd e nawr yno wrth edrych ar y groes, fe welodd yn gyntaf ymateb yr Iesu mor urddasol, mor garedig, mor gariadus, mor gadarn, mor dyner. Fe welodd e'r fath gryfder. Ac nad iddo ymateb i'r gwawdio, fe welodd e'r cyfan. Dim ond yn ymateb yr Iesu ar y groes. Ac yna, dyna i chi brofiad, i glywed y llef uchel gan yr Iesu.
gorffennwyd, ac iddo gyflwyno ei enaid i'w dad, ac iddo anadlu ei anadl ola. Fe welodd y cynwriad hyn, a fe glywodd yr heddwch yn llais yr Iesu. Fe glywodd yr fuddigoliaeth yn llais yr Iesu, a dyna chi brofiad ysgytwol gafodd e. Dyma'r eiliad pwysica yn hanes yr holl fyd. Canolbwynt hanes y byd. O, fe brofodd yr holl ddigwyddiadau rhyfeddol y myd natur hefyd. Gwrandewch yn Mathew 27, adnod 50 ymlaen. Ar Iesu, dychmygwch y dorf a'r cynwriad yn profi'r pethau yma. Ar Iesu wedi llefain drachefn a llef uchel, a yma dawodd ar ysbryd, a gwele llen y deml a rwygwyd. Dyna chi rybydd i'r pobl crefyddol. O, mae eisiau rhybydd ar y bobl crefyddol yn does yn yr oes yma. A gwele llen y deml a rwygwyd yn ddau oedd i fyny hyd i weired, a'r ddeiar a grynodd, a'r meini a holldwyd, a'r beddau a agorwyd, a llawer o gyrff y saint a hunasant a gyfodasant, ac a ddeithant allan o'r beddau ar ôl ei gyfodiad ef, ac a eithant i mewn i'r ddinas sanctaidd ac ymddangosasant i lawer. Ond y cynwriad a'r rhai oedd gydag ef yn gwyliad yr Iesu wedi gweled y ddiargryn a'r pethau awneithid a ofnasant yn fawr, gan ddywedyn yn wir mab Duw ydoedd hwn. Mae Luc yn recordio iddo alw yr Iesu yn ŵr cyfiawn. Mathew a Marc yn recordio mai hwn oedd mab Duw. Dyna chi wirionedd gafodd ei ddatgan. Yna o'i flaen oedd yr un cyfiawn mab Duw, y Meseia. Dyna chi ddatganiad. A oedd e wedi deall yn llawn, wel, i ni'n gweddio i fod e. Yr oedd yn sicr wedi gweld bod yna rhywbeth arbennig fan hyn, ond yr oedd yn ddatganiad anhygol o wir yn doedd. Hwn yn gyfiawn, fe gyflawnodd e'r gyfraith yn llwyr. Fe ddioddefodd e dros ein pechod ni. Ac hwn oedd yr un anfonwyd gan Dduw, roedd yn Dduw ei hun, yr oedd yn amlwg, yr oedd natur wedi datgan y peth hefyd, gyda'r holl ryfeddodau yma. Adnod 48, a'r holl bobloedd yr rhai a ddeithant ynghyd i edrych hyn, wrth weled y pethau awneithbwyd a ddychwelasant gan giro ei dwy fronau. Yr oedd y dorf, y llygad dystion i'r holl ryfeddodau yma hefyd. Ond i ni'n gweld yr eogrwydd, gynt siwr o fod yr oedd y dorf, llawer o'r dorf yma, yn gwawdio'r Iesu, yn galw am ei waed, yn gweiddi croeshoelia ef. Ond nawr ar ôl gweld yr Iesu ar y groes, mi fydda ambell i ben wedi gostwng. Ac mi fydda'r gwaed wedi llifo'r pen yn teimlo'r eogrwydd, yn teimlo'n sal oddi mewn efallai ni sydd wedi rhoi hwn y dieog ar y groes. Ein pechod ni, gwau ni. Mi fydda'r rhai wedi teimlo'r eogrwydd. Yr eogrwydd iddynt hwy chwarae rhan yn y groeshoeliad o fab Duw. Yn bosib, wrth dychwelyd adre, byddai'r rhai wedi anghofio am yr holl ddigwyddiadau hyn yn fuan. Mae e'n bosib, ond dyw yr rhai yr oedd yr Iesu wedi cyfarch ar y groes, yr gwragedd hynny, rhai oedd yn wylo, does dim record bod rheini wedi dod i edifeirwch a ffydd. Does dim record ohono fe. A'r dorf yma, dydyn ni ddim yn gwybod na gyda ni, achos mae'n bosib iawn. Bydden nhw wedi mynd i'w cartrefi nhw, a falle di teimlo'n eog yn noson honno, ond falle wedyn nhw'n goffa paratoi swper, ac mae'r swper yn gallu newid popeth yn diwedd, gallu teimlo lot yn well ar ôl cael swper, ac yna mynd i gysgu deffro yn y bore yn meddwl, angofiau am hwnna, dyna bywyd. Mae pethau felly'n digwydd ac yn cario ymlaen gyda bywyd. Ond nid dyna beth sydd yn digwydd. I ni wedi gweld hynny'n do fe. Sawl gwaith i ni gweld hynny mewn oedfa. Efallai bod ni wedi gweld a teimlo presenoldeb yr arglwydd yn agos. Ac ni wedi gweld ar wynebau ambell un efallai y dwy sbigo yma. Ac i chi meddwl, maen nhw'n dychwelyd adre yn bryderus, yn eog, yn teimlo'i hangen am iachawdwriaeth. Ond yna i ni'n gweld nhw'r sil canlynol yn ystod yr wythnos, a does dim byd i newid. Maen nhw'n dal yr un mor fydol, does dim proffes wedi dod. Beth oedd i digwydd? Falle wedi dychwelyd adre, galwad ffôn, text, neges destun. Neu'r 100,000 o bethau sydd ar y ffôn symudol bellach i gysylltu da'n gilydd. Yr holl bethau yma, a wedi dod mewn, a ping, ac yna'n sydyn iawn, mae'r ymdeimlad yna o eogrwydd wedi mynd, wedi anghofio.
Deffro'n y bore yn brysur, cyfeillio'n teulu, perswadio nhw'n wahanol efallai bod nhw yn teimlo'n euog, ond i ffrindiau nhw'n dweud, o fydd e drosodd, paid â phoeni am y peth. Cymaint yn does wedi troi ffwrdd, bod eu teimladau cychwynnol wedi bod, falle bod yn teimlo'r euogrwydd o nawr yn newid i galedwch. Na fyddent hwy wedi gwrando ar lais i cydwybod ar dwysbigiad yr ysbryd glân. Fel y dorf yma, aeth oddi yno wedi dwysbigo yn curo i dwy bronau, yn curo, ddim yn gwybod beth i wneud ei hunan. Ond gwybod beth mae Hendrickson yn ei lyfr ar yr adnodau yma yn dweud rhywbeth hyfryd, efallai bod rhai o'r dorf yma ymhlith 3,000 a achubwyd ar ddydd y Pentecost. Ond ydy hwnna'n hyfryd i feddwl, efallai bod y dorf yma yn rhan o'r dorf oedd yn ymgynnull amser y Pentecost a ddath i gredu. Mae'n syniad hyfryd ond yw e. Efallai gallwn ni edrych ar y dwy sbigo yma bod e ddim wedi heb ddod â ffrwyth, bod e wedi dwy'n ffrwyth. Mae'r gwaith cychwynnol oedd e. Ond nid dyna beth yw'n gobeith ni o sil i sil pan ni ddim yn gweld ymateb ar y sil, a falle sil arall, a falle blwyddyn arall, a falle 2 flynedd arall, ond dyna maes o law fod y gwaith paratoi wedi dod a bod yr ysbryd glân yn atgoffa. Falle gyda dorf yn atgoffa'r bobl, ti'n cofio gweld Crist ar y groes, roedd yna rhyfeddod am y peth. Ac yna'n clywed rhyw bregaeth ac yn meddwl fe weles i fe. Do fe gymerodd e fe'n nghosbi, fe weles i'r dioddau beth o'n i'n gallu deall. Ac nawr yn dod mewn edifeirwch a ffydd. Dyna'r gobaith. Bod yna waith wedi cychwyn yng nghalonau'r rhai. Falle bod yna rai wedi dechrau, falle ers blynyddoedd, ond falle nawr ers rhai wythnosau, wedi dechrau teimlo pwysau euogrwydd pechod, ac nawr yn dod i wrando'r ffordd a chawdwriaeth, ac nawr yn dod i gredu. Chi'n barod i ddod at Grist a chyffesu eich pechod a chredu ynddo. Drychwch ar adnod 49, a'i holl gydnabod ef a syfasant o hirbell a'r gwragedd, yr rhai a'i canlynasant ef o Galilea yn edrych ar y pethau hyn. Yno hefyd, yr oedd y cynwriad, yr oedd y dorf, yr oedd na lawer ac ymhlith y dorf, yr oedd ei gyfeillion. Ioan, yr unig un o'r 12 arhosodd gyda'r Iesu. Mam yr Iesu, falle ddim yn o'n hir yno, wedi dychwelyd gyda Ioan, y gwragedd oedd wedi ddilyn o Galilea a Jerusalem. Ac ni'n gweld iddy'n sefyll o bell ar un adeg gan ei bod nhw mewn peryg. Ond yna mae yna record hefyd ei bod yn ddigon agos i glywed yr Iesu'n ei cyfarch, falle wedi gallu agosau. Roedd yna bob math o ymatebion ymhlith y bobl. Ymhlith i gyfeillion, efallai'n ddigon agos i glywed ar ryw bwynt, i fod yn agos at Grist. Dyna i chi her i ni, i fod mor agos as i phosib, i ni ddod ato. Pob math o ymatebion, gai orffen yn fyr, a gofyn yn drydydd yn olaf i chi, beth yw eich ymateb chi? Ydych chi ymhlith y sawl fydd yn anwybyddu yn llwyr perthnasedd y groes i'ch bywyd chi? Yn debygol iawn mae nid un felly fyddwch chi, gan eich bo chi mewn rhagluniaeth, trwy rhagluniaeth, i chi yn gwrando nawr, ac felly mae yna ryw elfen o gyfrifoldeb neu ddiddordeb i wrando rhywbeth, felly falle'n gweld ryw berthnasedd. Ond gai ofyn hyn, a fyddwch chi yn cydnabod o leiaf yn y pen mae digwyddiad arbennig ydoedd hon, fel y dywed y cynwriad. Hyd yn oed, ydych chi'n cydnabod mae'r Meseia ydoedd, mab Duw. Ond efallai mae dyna i gyd, efallai bod eich crefydd chi yn rhyw broffes cyfleus, ac rhyw fath o gydnabyddiaeth yn y pen, i chi dal i fynd i gapel, ond i chi dal i fwynhau popeth mae byd yn ei fwynhau, a does dim gwir brofiad yna, dydych chi ddim wedi gweld eich pechod. A fyddwch chi yn gadael yr oedfa hon yn teimlo yn euog efallai. Cymaint o bethau, falle bydd yna rhai fel hyn. Cymaint o bethau rydym wedi tystio fel y cynwriad, fel y dorf wedi tystio rhyfeddodau o gwmpas y groes. Ond i chi hefyd efallai wedi tystio i ni wedi yng Nghymru, ynddo? Dim cwestiwn os fi oedd na wlad yn y byd sydd wedi tystio i drigaredd Duw yna i ni yma yng Nghymru, yr holl ddiwygiadau. Pregethiad o'r Efengil. Pregethiad yr hyn ddigwyddodd ar Galfaria wedi bod yn ein gwlad ni am flynyddoedd.
ac o'n glad ni i wledydd y byd. Hyn wedi bregethu drost canrifoedd. Efallai rydych chi wedi glywed sawl dro. Falle bod yna rai sydd yn gwrando heddi wedi clywed yr efengyl sawl dro. Ond y cwestiwn ni'n gofyn, pa beth awnewch chi? Sut ymateb fydd ganddo chi? Mae hanes ein gwlad yn gweiddi allan. Mae'r capeli ni'n gweld ym mhobman, yr adeiladau yn gweiddi allan. Pa beth awnewch chi? Maen nhw'n dweud gymaint am yr Iesu. Ond beth yw eich ymateb chi? Efallai bod yna rai wedi cael y fraint o gwrdd â Christian, sydd â thystiolaeth arbennig, ysbrydol yn ddiwiol. Beth yw eich ymateb chi i'r Cristion hwnnw yn y gwaith efallai? Neu falle yn y cartref. Falle bod yna rai o'noch chi wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, ac bod yna rhai o'ch teulu chi, mam neu tad, brawd neu chwaer, neu bwy bynnag, nain neu taid, sydd yn Gristnogion, a maen nhw wedi cael dylanwad arnoch chi, ond i chi ddim wedi ymateb, i chi ddim wedi troi at eu Crist nhw, i chi wedi troi at rhywbeth arall. Falle bod rhai wedi hen gwyno'n ddylanwad Cristnogaeth ar eich bywyd chi, gan ei fod yn eich amddifadu o bechodau'r byd. Sym llawer felly bellach o'r hyn dwi'n ei ddeall. Y mae bydolrwydd mor hemp yn yr eglwys, y mae unrhyw beth yn dderbyniol bellach. Ond efallai bod yna rai ar aelwydydd Cristnogol yn teimlo dwi wedi cael digon, dwi eisiau'r byd. Ond i chi wedi cael y tystiolaeth yma, i chi wedi profi'r tystiolaeth. Ond beth am dystiolaethau eraill? Beth am rybuddion eraill? Marwolaeth? Honed yw hwnna'n rhywbeth? Efallai bod rai sydd yn gwrando wedi dod yn agos at farwolaeth corfforol. Eich hun? Neu un yn agos i chi wedi dod yn agos? Neu wedi camu o fywyd amser i dragwyddoldeb? Sut i chi'n ymateb i hyn? Sut i chi'n ymateb i farwolaeth? A yw yn eich dychryn chi? A yw yn eich deffro chi? O am baratoi? Mae'r Beibl yn dysgu mi sut i fyw a sut i farw. I baratoi am dragwyddoldeb. Ydych chi wedi paratoi? Ydych chi wedi ymateb i'r efengyl, i'r hybuddion? O, mae yna gymaint o rybuddion wedi rhoi i chi ar daith bywyd. Cyfle ar ôl cyfle i wedi farhau a chredu. Salwch efallai ac wedi cael eich arbed. Damwain efallai wedi cael eich arbed. Dyna chi rybuddion cawsoch chi. Ond ydych chi wedi ymateb a manteisio, wedi cymryd y cyfle i wedi farhau o'ch pechod, cyffesu'ch pechod a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth yw eich ymateb chi hyn? Yn sicr fel gwlad ac fel byd i ni'n gwynebu treialon heddi yn dydyn ni. Sawl un yn colli bywydau. Sut ydych chi'n ymateb i'r rhybudd yma? Ydych chi wedi chysgwyd, ond wedyn ydych chi wedi troi ffwrdd o Dduw? Nad ydych chi'n gweld ei berthnasedd. O, na fyddech yn gweld arwydd o cad, perthnasedd y groes i chi, mor bwysig yw e. O, na fyddai'r arglwydd yn agos atoch chi heddi, ac y byddwch chi'n galw arno trai fod yn agos. O, na fyddech chi'n neud hynny. Trai fod yn agos, galwch arno. Beth ych chi fod i wneud? Wel, dewch at y groes. O, chi'n dweud fedrai ddim dod at y groes, digwyddodd 2000 flynyddoedd yn ôl. Ie, ond ych chi dal yn dod at Grist trwy weddi a galw ar ei Dduw, rhoff iddyn mi, dwi riwan i ddod. Helpa fi, tywys fy nrhaid at y groes. Ac yna, wrth droed y groes, wrth i chi weld y gwaed yn llifo, ac wrth i chi weld yr Iesu'n cymryd eich cosb chi, o, galwch arno, cymera fy mechod i, a beth mae'r Iesu'n ei wneud? Mae'n ymestyn allan i law, ac mae'n cymryd eich pechod, a mae'n ei hoelio fe i'w groes, mae'n ei wisgo fe un, a mae'n rhoi be mae'n rhoi i chi. Yn gyntaf, mae'n eich golchi chi'n lan, dyna un darlun, a darlun arall, mae'n rhoi ei glogyn o'i gyfiawnder, ac mae'n ei rhoi i chi, wrth droed y groes, mae cael e. Does dim nunlle arall i gael e, mae rhaid chi ddod trwy ffydd a trwy weddi at y groes. Ac yno mae maddeuant, yno mae golchiad, yno mae derbyn cyfiawnder Crist. Ar a ddewyd yw pob un a ddaw at o ef, at y groes. Ni fydd yn eich troi chi ffwrdd byth. O, na fyddwch chi yn troi at Grist tra bod cyfle, tra fod yn agos. O, manteisiwch arno. O, na fyddwch chi yn datgan y geiriau yma. Yn wir, yr oedd hwn yn ŵr cyfiawn. Yr oedd yr Iesu yn ŵr cyfiawn. Mab Duw, y Meseia. Fe ddioddefodd yn fy lle fi,
Fe gymerodd ef yng nghosbi ac yna o ddod ac wrth i'r baich syrthio y byddwch chi'n gallu codi ar eich traed yn llawenhau ac yn ymuno yn y côr yn canu ei glodydd ef. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti ein bod yn gallu dod ata ti fel ein tad nefol, ein bod yn gallu dod trwy dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth ac o Dduw hefyd, trwy ei atgyfodiad o'r bedd. I ni'n dod trwy ei hyddiannau ef, i ni yn galw arna ti anfon dy ysbryd glân, i weithio ar y neidiau unigolion ac hefyd ar ein gwlad a gwledydd y byd. O Dduw byd drigarog wrthym, terdyn plith, diogela ni rhag yr un drwg, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen.